sengerenna. Taparajaingenna addampeng idi maneng panontongnge. Engkaewe marengkalinga ri yoloku ri monriku. Dua tellu mengngi kuwellau addampeng, riengkaku memeng tudang maritengnga. Makkacapi temmamukka, makkelokka temmanrapi, maccurita temmattupu batu, rialami paddaidai tengkenna pasisompu tepparapi. Narimakkuannanaro kupariolo memenni parellau addampekku. Pada lao idi maneng, engka yamana elokku tappasala, yareka curitaku. Sitinaja kataddampengeng, nasaba idi tau linoe onronnaki atakalelungnge. Allah Ta'ala temmalelu, pada-padaki to ripancaji, ataki ri Allah Ta'ala, rebbaki to sipatokko, maliki to siparappe. Takkaleloki to sipakainge, to sitiriwang ri decengnge. Narimakkuannanaro kupariolo memenni parellau addampekku. Mappamula ri ujung ajeta, lettu ri cappa gemmetta kuellau addampengi. Tolinni, tolinni iyamatu. Toli tengkalingani kualangi curita, kuranna rampeangi pasale pannesaengngi curitana memeng. Sabanna Simon Petrus sibawa Nabi Isa, Iya ri wettu mulana pilenna 12. Sabanna ana gurunna napancajiwi isurona. De'na siaga ittana ri pallawangenna ero. Engka tongenna sitempo nalettu'na Nabi Isa ri seddie kampong riasengnge Kapernaum. Iya memero Kapernaum seddie kampong monroe ku wirinnaro tappareng Genesaret. Iya memero wettue maega ladde tau maccoe riwi Nabi Isa. Gangkanna tettonni ku wirinnaro tapparengnge. Napaguru lao ri tau egae engkaewe maddeppungeng kuwaero onrongnge. Napaguru manenni tau egae passalenna akkarungenna Allah Ta'ala. Iya memero wettue engka tonaro pajala siriasengnge Petrus lao marengkalinga sibawa Yohanes. Napasore toni ro lopinna. Nasaba maega ladde tau, iya memeng Nabi Isa naenrenaro ri lopinna Simon Petrus. Nainappa mappaguru lao ri tau egae engkae maddeppungeng ri wirinna tapparengnge. Iya purana mappaguru. Makkedani Nabi Isa lao ku Simon Petrus. Tettennaro Simon Petrus balianaro makkeda, puppu bennina Puang jalanna, de'gaga bale kulolongeng. Iyakiya nasaba idi suroka taroni kupogau. Iya memeng Simon Petrus napogauni passuroanna Nabi Isa. Nabisse tongenni lopinna lao ri tengngana tapparengnge ri onrong malamungnge. Nainappa nappeanni jalana nonno ri onrong malamungnge. Namaega ladde'na ro bale napalai. Gangkanna de'na naulle mpatai jalana, sape toniro jalana. Gangkanna naobbini sibawanna riasengnge Yohanes. Lao ro balingngi naiya memeng Yohanes. Sibawa podoranena riasengnge Yakobus. Nengkalingana mangobbi Simon Petrus, napperi-peri nampisei lopinna. Lao tongeng balingngi Simon Petrus. Patai jalana iya lettu takkaddapinna, balinni Simon Petrus patambenengngi jalana. Namaega ladde tongenna bale napalai. Iyana watanna menre jalana, bukeni bale lopinna. Makkuatoro lopinna Yohanes, makawenni tellero lopie, namaselenna metau tonaro Petrus. Makkuatomaro Yohanes, nasujunna nonno ri yolona Nabi Isa, paloadaro makkedae, taparajaingengnga Puang addampeng. Tasalaina ri lalenna makkekkuangnge, nasaba to madosa laddeka. De kusitinaja maccoe lokku ridi mancaji ana gurutta. Makkedana ro Nabi Isa, lao ku Simon Petrus sibawa Yohanes makkeda ri lalenna makkekkuangnge, aja mumetau. Nasaba ri lalenna ro makkekkuangnge, eloka ro pancajiko pajjala tau. Nariala narippe'na ajanna narirambaki. Purairo pada maccoe tongenni ku Nabi Isa. Nasalai manenni lopinna nainappa ro maccoe. Sabanna ku Nabi Isa mancaji ana gurunna. Engka tongenna sewa wettu. Iya memeng Nabi Isa napadeppungeng manenni ana gurunna. Nainappa napilei 12 tau pole ri ellenna ero napancajiwi surona. Iya memeng bungenna pilewe. Napileini Simon Petrus sibawa podoranena riasengnge Andreas. Purairo napileni Yohanes sibawa podoranena riasengnge Yakobus. Purairo napileni Filipus sibawa Bartolomeus. Purairo na Napileini Thomas sibawa Matius, Lewi ananna Alfius. Purairo napileni Yudas Tadius sibawa Simon Kanaan. Purairo napileni Yudas Iskariot, iya baluengngi Nabi Isa. Jaji makkuwaniro caritana. Iya mula-mula napileinna 12 ana gurunna, napancajiwi surona.